Ulo than nai bwlak se. Mahamuni. Mai chajak? Mai chajak? Tamo mui? Mulai tamo. Busu le busu. Busu ano thakbari phaiye kha sana. Thakbari. Goodbye. Agale nasai ni khole nasai na. Yang phaile. Bo bo nala. Boya. Boya. Are ka tongo. Tei kaisa bini nana sono thangja. Oh. Nasi le, nasi asuk kiri ba. Bini nana. Oi, kaisa kiri de Majuli. Bini nana no swngna ba tam tam rok salai. Asuk nang khai de ya. Soi. Soi, asuk khai de soi. Lokhon, Kumi Lokhon. Bo to sana kok tongmani. Je sajok le halai. I si mujri tangni ba buk thani bagai je hostel to boti khlairani. Khlairani salai jaglai, tauni salai jaglai nok sagrani. O sini MLA phaijak, swkang to phai thajak MLA. Ta hoya pleo ja. Hoyani korok giya mane school pore danse, tao nung bono to thik ase. Hoya ere to boni bobishyot to pura ses bole. Tabok to bokno je mono ta jodi college tolege pore rwma halai, mangna khlai. He, mon bobishyot roi thana, bo to bakri bo chakri manai thana. Tabo boni ro tonile bo ki, tabo bok je hoya hanai ro. Ba bo tongnai ro ki bono matric pass khlai rwma nai. Aro koroni musuple, likhar bo. O talangnai hinai rok bo to pore nai no sabli. Pore rw besi rw phaiyo. Ar 4 bosor, 3 bosor pore bono se nai nai. Nai nai kaisa bo kwrwi. Bo to o chukya kono. O kaki hinai bo phone khaidi bai ekya. Thang ringi lai thang. Thang tarik dalok. Bwswk salba. Kotong majani thana. Cake rok se thang. Cake rok se thang. Cake rok bai chalai no. Mane family rok jadi sanla, obono bo mani laphai ring sa. Bono to chwng clear sajak sibo, tabok jodi hostel toni nai. Halai bwswi jodi malai musu halai bondo tondo halai phainai. Aro bondo khulolai tlangnai halai jodi se nok khatang neni halai to siro hostel thainai mang. Tabo jemon nini basa bwtwi pori yari hostel. Lara khai pore nai are. Naidi korok hatine je somoi kutung kutung je somoi borok je jinis ne pa luha kutung no toi. Tabo jora se mujire tabo mane borok emon na mane ang tongko jora ang ko jodi se remai hana pore ni 300 400 pore to. Lifetime ni ses hwnna para tongwi ta aro kunu samya. Ni para phina thani lekha pora i class 8 pore se. Ani primary ni kok tabuk, saboni account o rang hap? Abo o bini busu. Bini busu ni no rang hap. Busu ni. Bai bono withdraw khlai ma? Khlai ma, omo khe saka bini. Khlai ma ko to khlai ya, ang sapli borok je sum mesure tongnai. Busuni bura batta rok habani rang hai taklai bo tikhlaina. Bura batta manya kang bo. Manya ho. Boyos le kada kai de bara wng jak. Tare lekha joma rok hai giba halai. Oro nai khuri sinai khuri hinai khuri thani phari apli paisa. Nokni tamo chwa. Sama kok kwrwi, nokni je bakha. Emne nuga sulai to siddhanto lajak samya. Bini osol seni bwswi rok lai honi bo siya leba mungsa saya. Boti rok khaina se kok sabli sam to tongma gai. Da. Bini bottle lama hini suple. Non nasing tuha. Umesh la honi musuk le. MLA sir phaijak. Barajar honi musuk. Kisa phailagra. Poreni bai na ki? Poreni bagwi. Oh. Salai na bole stand kwrwi phili. O, aibar ni musuk phili. Lang rwnai, obtwi kok kwrwi phili. Aro kaisa phaikhe bini mot no khna glai. Aro kaisa sagla bini mot no khna glai, bo thong ni. Le cherok tobo somoi ba jora tongmai ya bo. Le je kono ekta jora tong sini sa. Ar jora tong sini rokhe to gam nai. Kino tuition kam ni kaisa tei ayang ni bini buchu song bai teisa aswk bai salai cha, o gana ni school je Ebenezer tongmani, a jaga o phano riwi ribano, tei norok bo thangnai khe, chini dong song bo thangnai ne, chwng bo maso waisa rok khai nai phainai, amtwi hwnkhe bahai wngjak. Swngnai tei karon chwng to boni bobisot ni kok no uansugwi se. Obo to joto to sir, o boni bobisot no lai to, tamo alochona wngwi bisi o. Bole tabuk chwng rwdi hino. Lai ang jur bai rwdi hino. Jodi wngya khlai ani sak rok to kalai mano. Nini bagwi se. Lai bo bo uansukni nangnai bole. Jehetu ang kandara rwkhlai de lab wngnai, kachala rwkhlai de kaisa poribar no aboi rwkhlai de wngnai. Bo bo to uansukni nangnai. Toto sir bo to dui pala phaikha. Tei phainai. Tamani bagwi phaikha, bongni bobiswtni bagwi se phaikha. Bokbo jara guardian rok bwrwini bokhok nai ba chwlani bokhok nai bo to uansuknai nangnai. Eto dudh ni phai thok khoros, pocket khoros, rang khoros, porishrom khoros no twi. Abo swk sai bujai nai ba. Ang to saka. Tabuk borok bo stand no tong tabuk. Mane bongni uansukma le kanda kunda school tong lai, oro rwnani bongni ektu uansukma tong lai. Oro to kunu school kwrwi o gana. English medium, English medium, class 6 ni. Ebenezer le sir, bono to besorkari. Tong, borok to, borok chaloknai, besorkari phano. Borok gosenai, borok no pori rinani. Aro bono logi chwngbo nai phainai, guardian rok bo thangwi nai mankha. Do, kainwi se rwna kaisa, tar khoroksa. A khoroksa tei kisa torjak tong, abono bo rinai tei arono. Khasla rok le? O, ang aba kherot bai ma khlai ja. Bo ator bo. Aro kherot bai tamo tai lai. Ning khlai. Kherot rok tamo tamo nai. Hala bwswi rok le? Bwswi u rega. La buma ma rok le ang bai le bala le kok sajak kintu. Buma ma bo rega khlai. O, buyung rok, o. Ang bai bala le kok sajak rok lai hiya na ta. Jeta nwng uansuknai abono wng thok bai hwnwi. Erpore mot phaltai. Thik ase, chwng to naio borok jesa khe phano school o pori thung, tei nijini yakung bai bachlanani abo to chwng naio. Hwnkhe tabuk guardian rok jodi no amono kaisa jaga thangwi Amtwino khaisina hinmaya khe chwng khainai ba. Obo to nangnai sir. Hingke ayangni bini bwchwi songbai norok ek jaga achugwi salai di. Tamo khlainai. Karon dara nai di borok no ta omtwi hai khe borok tabuk tongwi tongkha. Hingke tei 4-5 bosor pore ki bono sabo nainai. Nono to kebo naiglak. Hingke boni chamung nungmung tabuk se bui phai ri phai nai kisa misa phai. Tei 4-5 bosor pore sabo ri phainai. Bongno miya o ar kaina kaitham bai imang kaisa sai rwjak sir. Nobo wansui nai di. Yang saka. Tabuk norok to ekta bongni torok torok to demand barinai. Ba kamchwlwi, pant, suit. Abo noile bini kaka bai ma tongnai, noile bini bhatija bai ma tongnai. Ale bini poribar to tongnai. Ale onek somoi jatra wngnai, cinema wngnai, ba kainai. Oro rok to bini kaka no jodi rang 50 suk diye, bini kaka jodi rwnai, bini aga rok phainai. Phainai. O, ang nai ni, o buma buphani rok se phainani sombhabona tongo. Ta oboni bagwi bongno stand khlai jodi tisa ma khai se hamnai. Bini, bongni attiya rok bai kam khlai tongba bisalai tongba ta. O chini ani poribar kandara hinthaiba, pare, mane para kandara bo irokom wngwi thangkha kaisa chwrai. Bata bai tongkha, ei tamo hinthai cinema naini, buma bupha kwrwi bo khe. Kisa wngjak, bata ektu wngjak. Ar kebo kwrwi, eko to media tidia sob chwng bo kwrwi, rasta ghat kwrwi. Tamo wngkha batana rang 5000 rikha, bata to 5 tiya huma liya. Thangwi lai loge loge thangwi bono suicide. Nang le tabok se to kuno rokom para protibesi naiye ba alga alga ni to khub khub khub. Ar bobisot, bobisot to bongni agat phainai bwle. Obono bo sai rwjago. Gam siddhanto no besi din nangya bole, habana ani bole, habana. Naila ang sir no bo phone khlainai, bongni kok mil kwrwi. Mil kwrwi hwnkhe kisa borokno budobe mil ma khlainai khe. O Ebenezer oro to gana, hwnkhe aro budobe amo rok phano salai di. Abo to buini nogo ri hornai ya, bo rina se a jaga hostel o tonina se. Hwnkhe olo nangkha khe bini buchu song, ayangni buchu song phano thangwi nai thungkha. School chuti ni jora rok khe ayangni buchu, yangni buchu, mililai nailai thung. Tei tang phainai ba. Chwng to je mansa chubanai no. Ta borok khato rok. Nok tinini moddhe. Nai busuk somoi phikha. 18 tarik. 18 ni pore 19 o achuk thai. 20 o tongwi tei 20 o achuk thai. Borok ang ja bujikha ja kwrak khe siddhanto lamaya. Hoya to thik tongo. Hoklak. Ta hodi no borok ta rohor di, ang bo rohor nam se aphuru phano ang saka. Kebni nogo rohor na nai. Ebenezer ni je tongnai, jemon borok age onek borokno pori ri tabok chakri khlai nai. Thik temani bono tinjon no jodi nahala tinjon no boksik tongnai. Wala jodi suti song suti rohonai nogo. Wala jodi nini bwswi ta busu ta. Thik ase le, wansuk nai di. Norok tei kisa salai di. Nokni bo haino hai Sabrum Bishnupur ADC village o phaijak, chini takhuk khorok tei bukhuk khoroknwi thwi thangjak family nogo bini bongni chwrai khorokthamno naina bagwi chwng tini bo phaijak. Bahai wnglaikha borokno porinani, eba bongno bahai khe tonnani chwng aphuru sai kwlangjak ba bini guardian rok bai. Je kaisa decision nadi je borokno pori rinai, hwnkhe borok pori rinai, tei tonina, hwnkhe ba buino de rohornai, abo decide khaidi hinwi chwng sai kwlangmani. Guardian soho chini dara songbai borok kok salaikha, tabukbo borok right decision nahalai manya kho, karon thwimani kwtal kwtal kho ba, jotono kisa kirilaijak. Bini babuni digi, bini amani, bongni amani digi borok kok salaikha thansa khlaiwi, hwnkhe borok tabuk apatoto kunu jaga rohorya kho, omtwi hai khe kok chaplaijak. Hwnkhe chwng borokno koikha je o gana o kaisa school tongo Ebenezer hinwi. A school o phano borokno khoroktham khe nangkhe khoroktham no borti khlaiwi bongni je nangmani abo to Ebenezer no borok gosinai tei gosijak chini Rupaisuri block chairman chini Dhananjay Babuni khugo ang khnakha. Hwnkhe sudu Ebenezer simi ya, bongni logi logi chwng bo society bo chini bosong jotono phaiwi borokno nainani ang bo gosikha, ang niji bo gosijak. Chwng ang sai kwlangjak jehetu thana protiti masono chwng borokno phainai phainani kok tini phaikha. Hwnkhe nang, chwng next month o phainai, omo hai kheno bong borok bai chwng nangwi tongnai, bongni yakung rakya sa, bongni jehetu tabuk yakung kebel, Hingke thinango bo chwng borok bai phai malai phainai, bongni suk dukni kok khwnanai. Hingke bongno chwng tini kunu ri maya pha, tini kisa chwrai rok ni chadrok rok simi chwng kisa riwi kwlangkha, hingke tei baki bui onno society NGO rok to phaiwi tongo, naiwi tongo. Hingke teibo Tripura hasteni joto takhuk bukhuk songno ang koinani muchungo, borokno nahardi, chwng to naharnaino, jotono kisa kisa jodi chubachu khailaikhe borokni thinang kaham wngani hinwi chwng uansugo. Haini bagwino tini chini phaitai tei thinango bo chwng phainai. Tei tabuk borokno nuk phaiwi nukhungo motamuti borok sorirok jotono kahamno, kebo lumtuk satutuk rok kwrwi. Hingke chwng Ishwarni thani amono prayer khaio, jate borok thinango bo kahamno wngwi thangthung. Hambai. Abo kok to kwbangma kasawi no mano, do kasanai no, hai phano bui tamo uansuk, tamo uansukya thwngrwng do kwlai tongkha, amo chini nainani bisoi ya, hai khe ba abono chwng nangkukmani, hai khe important riwi ang khe, ang niji personally abono uansukya. Ang uansukma hwnkhe borok jesa khe phano ekta kaisa jagao thang sogwinani bongni thinangni bagwi, amo se ang uansugo. Khe tini chini bubagra bo tin jona no tlangnani hinwi je sama rok chwng nukha. Phiya guardian ni mote tini ayang bini amani, bini buphani dui pokhoni guardian je achugwi kok salaimani khe borok kebono rohornani raji kwrwi chwng tini srai srai saimankha. Hwnkhe abo oboisoi ang aphuru bo puila phaiphuru bo ang samani tongo je rohorya tongkhai chanai kemni nogo. Borokno othocho kaisa school o bong o kami ganani no kunu school kaham o pori riwa koi bongni thinangno kwchwng khainani amono ang samani aphuru bo. Hwnkhe tini abo digin thangwi tongo, hwnkhe tabuk o school o borti khairibo chwng bongni to buma buphang se kwrwijak tei bini nana thakur rok bo aswk choliya, hwnkhe chwngno borokno bo naiphainai je mansak jora twi takromni tini borok je boyoso tei 5-10 bosor pore borokno sabo nainai, bongni kanmung chumung sabo rinai, obono uansugwino chwng o Ebenezer ni thani chwng yapharnani thang tongo. Hwnkhe tei Tripura hasteni joto Tiprasa rok aphuru bo pokyawi tabuk kwtal kwtalo simi phaiwi naiphaikha, olo khe pogwi thangkha, amtwi wngyawi aphuru bo chwng tei waisa borokno amtwi hai kheno continue khlai nai thangmanani abono chwng uansugo. Ang asa khaio, ang sak sak le ang obosoi naiphainai. Hwnkhe abo tini nongni je channel ni bisingtwi ang joto Tiprasa rokno koina muchungo, norok bo phaidi, borokno chubadi. Sudu borokno simi ya, Tripura rajyo omo hai chini bosongni borok rok kwbangma jagao no omtwi hai wngwi tongo. Hwnkhe borokno bo chwng obosoi je mansak chubanai. Hambai.